Non nelitum KYF aklam alongsi dolo. Pini lake nithom kechok arni lo. Urmi niphai 17, Thangthang achiklo ningkan 2025. Pining ke ingdeng 51 nangkechok aningkan lo. Lasi Akashvani Diphu ahin pen labangso ajaimek nangkarjudun arat do-an aphan sitame kardom pajirlo. Kardom, nangliphan ingdeng 51 KYF akardom pajir-iklo. Kardom. Nangli konat penlo kevang lapen ke nangli men nangli lapen laso aklam along kopine ajaimek kapeklang dunji do ma ba kopine kachepate dunji do ma? Ahok lo, neli ke Denarong Havar Amei abarim amephu lo, lapen ke nelitum kevang tame aphai ateng si vanglo. Reception ke kedengpon ke tarik 15 Thangthang achiklo. Lalo lasi nelitum patumi pen ke kachepate kechenglo, patumi jasemet abang ajaimek along son therok kachepate do, lasi lason therok angbong pen nelitum ison abang chepate dun-un-edetlo, hala Krongsui kevut abang labang te chepate dun-un-edetlo. Lason pho abang nelitum chepate dun-etlo, lasi neli men ajongjong tame kachepate dunji pining aphan abang ke do kedo. Thai ke-ap along pen hala karan kepathu pu. Laso along hini labang ke neli jongjong tame kepathu dun maje chesiklo, lapen non longso pen aphi lote pathu ta pathu pon pen la karan pathu abang ke. Lalo, si labangso karan pathu pu abang ke neli 2022 aningkan tame neli laso along kechengsi anong neli si chepalong dunlo Denarong Havar Amei ahin pen. Lalo si, lason thotsi pining tame chepate dun maje neli chesiklo, lalo. Lapen te ason tin tame kechepate ason amongan ke nelitum Denarong Havar Amei ahin tame chepate dun-etji aphansi pini pen ke kematha pon do. Ko-an ma la Central Committee pen pinkhat pon. Laso ajaimek an abang nelitum chepate dun-etji pusi nelitum chesik. Non nelitum kitap akulat alongsi do, lasi nangli men, lapen nangli rong, lapen ke labangso akulat kebi, kopi akemang pensi kebilo, lapen ke ladak kopipi akitap si ke-ong nailo. Than piji. Neli men lake Sangpi Banre Terangpi, lapen neli kedo ke Diphu Malongso. Lasi neli laso akitap akulat kebidun ke lason henlo, Karbi alam alun kadokave kepachan thuji, ladak riso ejang a festival along nangkedun atum an laso akitap ponsi hem palera porhira lapen Karbi ansose Karbi ajutang alam aki lahai kepachanji aphansi neli laso akulat nangkebidun. Labangso akulat along kopi akitap si ke-ong nailo ladak pini nangli kejordun ke ba kopipi akitap lo? Ladak neli kejordun ke Karbi akitap si ke-ong nailo, parok akitap isi hini do seta la kadokave an ke Karbi akitap saidelo, ladak ke acho arak saidelo, se karkli pen chenglok, atam asar pen chenglok, Karbi ajutang ke jo kecheng pen kejut anta laso akulat along long-ikpo la akitap abang ke. Lapen ke ladak Karbi lamarjong dho lahai ta long-ikji ma? Pining abang ke nelitum lamarjong abang van longle. Chorolo nangli. Non abang ke nelitum Hemphu Mukrang aklam alongsi dolo, ladak lake Hirbang Amei non dak chepate pon, lasi labangso aputhak nelitum la hirjir gihiri atum aphan le chingki ponji aphansi non bor-i ponthupo. Sir, nangliphan la ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajir-iklo, kardom. Kardom, kardom. Nanglitum abang konat pen tong vang-ik ne? Mane Karbi Lammet Amei Nongka Chingthu aru pensi nelitum kevang. Lapen neli men abang Burasing Ronghang. Nongka Chingthu Karbi Lammet Amei aru along neli kongchun abanglo, dak abang ke. Lasi nelitum pen dak pen chepate dunji aphan osomar mane van-iklo. Alangtum halo. Non tangte bangso nangli men kopune? Neli men Merilen Ingtipi. Tangte nangli labangso ahirjir amei along kopi ahirjir si nang kehirdunji aphan kachesiklo? Neli kehirdunji lake Aitima pu ahirjir si kehirdunji. Tangte labangso ahirjir non parju ponji ma nangli ahin pen? Oh, parju. Aitima bihek ahut kajadi mantu si kep angdeng leji. Non nanglerok aphi kosonsi satlang undunji. Kaike kaminta ne chetheklonglo, lo chelangle ale. Lasi kaike minta nang aret ne. Bomanghu asonsi chemandet ne, kangtingkuk aloti asonsi chemandetlo, nonke sampri le do atur ave. Manai le do nangthe ang-e apotsi la-an atur kadure, nangpitha nephan asapsap atur anke. Non puthot ke Inglongnang Ekat Chingbai, laso kachepate dunji abangphu atum alongsi nanghumri-iklo. Neli men ke Robising Ingti lapen neli kevang ke Denakhat Longkro Rong pen. Lapen neli jun ke Tekelangjun pensi kevang. Tekelangjun havar amei pen lo hedi. Lang lo, Tekelangjun. Non nangli abang ke la kengdongdang lo bo kachepatedunji. Kengdongdang chepatedunpo lapen chepate chuning ningkan kethom le ne ladak first first kevan he. Oh, mane la ningkan kethom ma nangli kehai lok lo bo? Kehai lok lo, first lok lo. Te nangli ningkan ko-an bak labangso kengdongdang kachepatedun lo ladak lo ha? Ladak ke ningkan kethom avelang ke pining pen ningkan phli. Oh, ningkan kethom ta first si kevan. La nangkachepatedun kecheng pensi nangli abang longron lapuson lo hedi. Oh, te pining nangli longdun unji pu tong nangli ning chethe do ma? Ning chethe do kedo. Ta keton ne he, rang alom pen chethe ne dolo. Choro lo nangliphan. Non abang ke nelitum la Singmirkheng kachingthai alongsi nanghumri lo. Sowing festivals celebrated in the first part of the month of April. It is performed with great enthusiasm and traditional gaiety. Bor-iponpo, Rinong Chingdi kachepatebom lake. Non apor ladak Singmirkheng kachepate ponlo sir. Non ladak pini Rinong Chingdi kachepate ke la-an pen war 26 do. Nanglitum pen labangso la kachepate, la Rinong Chingdi kachepate abang koloso mate kopuson atum aphansi nanglitum kelangpon ma mate la kangvaiponlo sir la? Nelitum mane la non Rinong Chingdi chepate along kangsaidun kangvaidun mane hala akekan pen alun, angdi, ate-ot, ase arno, lahai hui kene pensi nelitum dak ingsaidun-ikbomlo. Hala pilo pupo a number ta pidun-ikbomlo he. Athema hala akekan pen alun cheton nangji, eng pente hala apindeng sumpot choklim nangji. Kalang, kalang. Pindeng sumpot choklim pen aphi setame hala pine kekan, kekan ahut ko pine jok paplot paplat lahai hui ta nelitum langdun nangkok. Laso langdun pen jokplot pulote labang ke kibahiri le asapso a number abang pekomchet lasonpo, a marks ateng pen pi-un-edet, lasonsi nelitum ingsaipon-ikbom non. Lasi la a marks ya si nanglitum abang hisap mo jalo bo sir? Lasonlo la. Oh. Ahem tin do nelitum. Ahem ahum do la, hem ihum along pen mane kecheng. Isi lo, ahavar amei lo, amen lo he. Kecheng. Eng pen aphai, aphai ta choklim nangji. Eng pen de pindeng choklim nangji. Angdi, kekan angdi koson ma, angdi langdun-ikpo. Eng pen de kaserong mane jitu kekan ahut ekdom kiba strong chen ajat he. Kaserong. Kaserong. Oh, kaserong pen lunjir. Ate-ot mane lun. Lun abang ate-ot koson ma. Alun abang chok ma chokche ma. Laso nelitum dak ingsaidun-ikbomlo. Lapen de kangthir. Ingthir le ba kekan ma. Mante ingthirthe ma mane la stage along performance ta ihi koichom, ihi koichom son son do. Lasi laso state cover, laso akekan nelitum ladak langdun-iklo. State cover pulote la a marks, full marks pi-un-e setame asapsap a marks pilo nelitum. Lapen te apor ke minute 10 angbong pen. Latum apor minute 10 chokvet pensi hirima mante abat dochen ma. Abat dochen ma. Hala ta nelitum dak ingsaidun-ik nangkok. Lapen ne kirip mane la apor kechok pen, chokvet pen pu kechedam laso kirip along nelitum ako lata a number pidun. Lasi laso number total a number la-an pen ahem ihum, hum ni, hum thom, hum phli, hum pho, hum throk, throksi, nerkep, sirkep, 10. Hum 10 ahin pen ladak ihum ahem along number 10. Number 10 along pen dak number 100 dolo. 100 along pen ladak ko-an ma ladak akeme, akechok, akechokche nelitum ingsaidun-ikbomlo, laso kangsai pen atengsi. Anuttin ta la a number kipi ke belek belek lo mo, halaso bangpho tame ladak a number nelitum kangsai atum hadak office sitting atum do, halatum aphan hodai dampo, alanglitum si first, second, third ingvai-ikpo. Oh, result mate angthek abang halatum si paklangpo hedi. Halatum si paklang. Oh, chorolo sir nangli lapuson than paklardunpo. Kardom. Non abang ke la hot kachepatedun at bangphu atum aphan le, bangphu atum aphansi arjupon thupo. Nanglimen kopulo? Kardom, nelimen ke Pabitro Phangcho pu, nelitum ke Hojai pen, Hojai havar pensi chepatedun-iklo. Nanglitum aningkanvang nangchepatedun ma ladak? Oh, nelitum chuning la Sertalin aningkan pensi chepatedun-iklo. La 50 years kechok ahutsi. Pining pen ningkan hini lo. Pining pensi ningkan hini avelang dei nanglitum abang ke. Oh. Tane non abang nanglitum kopi kekan abang lo chepatedun ke? Oh, non abang nelitum abang ke la Rit Nongchingdi si chepatedun ikpo pulo. La Rit Nongchingdi abang kaprek tame nangli kopine kachepatedun ason kachesik do dothulang ma? Oh, non mat ke avelang, la pini abang ke la Rit Nongchingdi anchot la. Mo arni kaprek abang dothulang he. Latum aphan kangvai pon abang ke kopuson lo sir la? Ladak ke nelitum dak kapangvai pu aphan kangsai abangpi peklo. Si alanglitum si ingsaidunpo, dak kangsaidun aniyom si arur penan do. Lasi labang ke alun alamthe angkung choklim nai. Kechar hi pada kopipi alamthe si dak keprap nai ma. Hako angthun tema, alam tema jo. Dak kechar hi pu ke alam non itum chingkibom alam ke kali. Lake alunjir pu alamthe do. Si alunjir alamthe pen non abang ke latum non kachepatebom ke kithi. Kosonsi monit kithi ma. Oh, laso angkung si non atum kachepate. Lasi la monit keso pen kithi aso angdeng ponpo, anke laso komatsi alamthe alamlir pen monit aphan kithi koson ma, keso koson ma ponjir thek pulote, hala alamthe ta choklong armum pon thekser pulote latum aphansi anong-e longpo. Komatsi kana apun asa kechok ma pu nelitum Central Committee la kangvai kali, itum la kangsai abangpi kepek do, alangtum ahin masi ingsai ponpo, vai ponpo. Non la kachepate pon abang ke kechar keso hi pen. Keso. Pen. Sopo, monit atum sopo kithi, aso angkung. Aso angkung, aso angkung. Chepate pon. Chepate pon. Choro lo sir, nangli than paklardunpo. Oh, choro pala, kardom. Non abang ke nelitum la handloom and textile labangso department alongsi nanghumrilo, pen dak alanglitum keklem kedam mate ladak in charge labangso abangphu aphansi nelitum arjuponpo. Dak nangli kopi arpusi klembomlo sir labangso department along abang ke? Oh, non neli kechengsi nangtum Resource Center pen kevangpon neli kardom chepiklo. Neli department along abang non neli junior inspector apost si klem-ikbom. Ladak non keso festival along abang neli non in charge si dunbomlo. Stall in charge. Ante sir ladak nanglitum abang kopipi asonsi paklangdunlo labang rong aje along abang ke? Oh, lapulo nelitum rong aje along paklang ke lapulo nelitum ke department pen isi nelitum department under society pu doji. Si nelitum office along register nangkori society do. Alanglitum aphansi dak ke pe ri kejor kelan, lasonsi kelan chot kali, kejor chelang dak do-etlo. Lasi alanglitum aphansi nelitum ke stall an non nangkeledun ke kep society do do, alangtumsi non jor chelangbomlo. Non abang ke la chojor chelangpon atum aphansi puthot nelitum arjuponthupo. Ni nangliphan kardom pilo. Kardom. Ni nangli men lapen nangli konat pensi kevang ma, chethan-ikji ma? Oh, neli men ke Talin Beypi, neli ke ladak Diphu asor amat, Lumbajong asor, neli hem ke Chandmari Lumding Road, nelitum ke lake society pensi kevanglo, ladak handloom and textile pen, lapen lasonsi aningkanvang sitame nelitum non ason KYF along kaita participate dun, nangchetongdunver lapen dak chot lapu kali, nelitum along kaprek kaprek sitame la Langmet Amei punon lapen akaprek aprogram do aling sitame nelitum society pen tame kaike sita chetongdun. Nanglitum ladak kopipi ape risi ladak non kelandunlo nangli? Nelitum kelandun ke lake ilitum methang pindeng sumpotlo, pini, pekok, vankok, jamborong, choihongthor, lasonsi chopan, la ilitum kenangji ason an lek, roi, la kadokave sitame nelitum lasonsi la pipima nelitum society along kapinchong la kadokave ni lasonsi la kadokave si nelitum chepaklangdunlo kaita. Nangliphan aphrangsi kardom pilo. Kardom. Nangli men lapen nanglitum abang ke konat ahavar amei pen dong vang ne? Neli men abang ke Ranjit Hanse, nelitum ke Dongkamukam KCS zone ahin pensi kevanglo. Ne nanglitum aningkanvang tame chepatedunverpo ladak? Kaita nangchepatedunlo. Kelong ahut ta dolo, kelong-un-e ta dolo. Chepatedun pen kelong lapuson ta dolo ma? Pisi pelang. Eson son ni abang long po mes. Ne nanglitum amei son ko-an asonsi dak patedun aphan kachesik pon? Nelitum abang son kep krepho ke dak chepatedunji. Nangliphan kardom pilo. Kardom. Nangli men abang ke? Longsing. Konat ahavar amei pen tong dak abang nangdunlo ne? Jengkha ahavar amei pensi neli dak Bathali ap nangchepatedun. Nangli aningkan abang la laso Bathali ap chepatedun abang? Sining nangchepatedunde. Pining abang non nangchepatedun le di. Nangchepatedun thil. Lapen laso aphrang chepatedun-olo he. Non abang ke kelongdunji lapuson na? He ke abang ke non ako abang ke third si damlo la. Te nangli kelongdunji narsi teboklo di. Do-olang ajun dopilang mati. Oh. Anta puthak thedetlo. Chorolo nangli. Non abang ke puthot nelitum la Hambi pathu aklam alongsi dak nanghumri thulo. Non ladak la Hambi pathu cheng-ik bomlo. Lasi labangso Hambi pathudun abangphu aphansi non chingki chethan ponpo. Nangli chengsi ma la nangli men lapen nangli konat ahavar pensi nangchepatedun ma chethanji ma? Neli men ke Haron Teron, netum ke Sengson pen he, ne Rongmirong ke Rongnogor. Te non nangli ma chepatedun-etlo ma la pini abang ke? Chepatedunlo. Tangte nangli kedamtang ahut tame laso Hambi pathu kehaidun lapuson dolo ma? Haidun-olo. Na netum best player ta batai hini long ponlo. La Hambi pathu along abang he? Oh. Tangte la Hambi kapathu kopipi angdeng dolo laso aputhak nangli than-ik tha. Angdeng ke sonlo. Kechengsi ke rong pen ap nangpo, akhelo pen ap nangpo, lasi paroni jir dampo, talobat ekeng hai pen lo he, ketehang pen avar to ho, kenung pen pakonglong, keng pen kevar panghep. Ko-an angdeng dolo la? 25 do. Tangte labangso angdeng along pen kesungnei, koloso angdeng along abang lo nangliphan lo? Neli kesung ke, kesungnei ke sonlo ho. Ketehang batkok pen kevar, erong pen ke-ap, anke batur abat bahep, laso angdeng along, la-an chotlo. Tangte pining lethot ta nangli kelongdunji lapuson chetheklong ma? Sonsi bor-i nangkokpo. Chorolo nangliphan ta. Ta. Non abang ke nelitum la kesoi keret lapen kebu keleng labangso ahithi anatsi nelitum nanghumri thulo. Pen ladak nelitum isi la kesoi keret bit ingnam api ahoi hai kesoi keret pen kepaklang mate ke dak kejordun labangso kulat along ko nelitum humri pon thulo. Alangphan le arju pon sinang. Nangliphan aphrangsi kardom pilo. Kardom. Nangli men lapen nangli konat pensi kevang ma chethan tha. Neli men Melvin Terang lapen neli kevang ke Deopani Arnam Langpi havar nangthu pensi kevang. Nangli aningkanvang ta laheihui kesoi keret apot dak nangjordun-ik bom ma? Jorbom. Ne nangli pipi asonsi dak kechojor ponlo? La kendu, ingnar, anpar ke thiyo, uvo, la thengpi pen kesoi paplang asonsi jorbom. Nangli labangso asai abang ke komantu alom pen tong kecheng-iklo? Kecheng ke 2008 alom alam. Nangli aningkanvang tame la nangkejordun kopuson lo labangso hithi along abang nang-ik-o ason tong do ma? Lake aningkan pen ke nang lapen aningkan pen ke nangne, seta nangne pin lapu e kali. Pini abang ke la ingdeng phokep ra isi kechok la nithom kechok arni lo, la nithom an nangli labangso kejor pon abang kopusonsi chetheklonglo? Non amat ke la out of 100% angbong pen ke 20% ne ajuksi sell chot. An abang ke nanglo hedi. To chorolo nangliphan. Non puthot labang ke kebu keleng laso kulat alongsi nelitum dolo. Ladak kaprek kaprek ason kebu kardom. Kardom. Neli kevang ke Vothatlangso Kramsa arong pen. Neli dak kejor ason do. Hakrung do, beleng do, hak do, nimpo do, jo lason, holo bisir do, la Karbi nangjan do, hordang tubak do, pen hala pharla ta, ako pharla pu la ta jor. Duli pharla do na ve, pu bang pu he. La duli lo. Ko hora duli lo. Non abang puthot nelitum keron kepathu alongsi nanghumri thulo, non abang lapu kangkrung kangsai dunji mate jasa kehai aphan le arju pon nang labangso aputhak. Sir nangliphan labangso ingdeng phokep ra isi la Karbi Riso Nimso Arong Aje laso kardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Sir nangli men abang kethan-ikji ma? Neli men Samsing Teron, neli Tekelangjun pensi kevang, neli rong abang ke Tekelangjun Kangnek Tokbi arong. Ladak pensi neli penang an ke ningkan thomkep ra isi lo neli kangkrung kangsai kedodun. Lasi non abang ke nelitum ahavar tin pen nangchetongdun Karbi Riso Nimso Arong Aje ningkan phokep isi Taralangso along non keron kapathu along neli kangkrung kangsai dunji aphansi dak kevanglo. Labangso ajaimek kapachun abangphu lake Sir Prodip Rongphar, Program Executive, lapen kacherapdun abangphu bangphi atum lake Chinthong Ingti pen Dohomi Inglengpi.